Page number. Topic name is strike through text. Chapter number 2. Ma'am, page number. Okay, so this is the topic we are going to cover today, strike through text. So in our last class we have studied about like how we can change text, how we can change style, how we can increment or decrement the size of text. Okay, today we will learn about strike through text. means आपने कुछ टेक्स्ट लिखा और उसके ऊपर या नीचे आपको कुछ क्रॉस करना है, स्ट्राइक करनी है लाइन को. So that is called strike through text. So this is the topic, figure number 2.16 in your book. Okay, so strike through text is a font effect that causes a horizontal line to appear in the middle of the text. First of all, what we have to do? First step will be select the text. Second step, on the home tab in the font group, click on strike through button, and then strike through will be applied to selected text. Clear? So now with the help of system, I will show you the practical for same. So what we have to do, we will click here and write WORD. So we have to work here. Okay, so first of all, blank document we have to select, and here we will write something like I am learning Microsoft Word. Okay, and my topic name is strike through text. Okay, so this thing we are learning. Clear? Now we will just select the complete text and raise some size so that it will be visible to all of you. So in this way we can increase the size. Just select the text, and from here font group you can increase the size of your text. Is it visible to everyone? Show me thumbs up. This board is visible to everyone? Okay. So just select the text. Then in font group, you have to increase the size, or you can change the style. Anything you can do. Okay. Next step, what we have to do? So we are learning strike through text. So how we can do that? So in book you can check on the home tab, font group, click on strike through button. So we have to see here like this one. This is your strike through ABC. You can see this ABC, then there is a line in between ABC. So that thing you have to select. So जैसे ही आप इसको deselect करोगे, it will go away. और जैसे ही आप इसको वापस select करोगे तो एक line आएगी. So this line is called strike through text. Is it clear to all of you? Show me thumbs up if this topic is clear to all of you. Okay, very good. Rishabh, please open your book, and students who are having book, please tell me the page number. Kritika, tell me the page number. Yes, Kritika, tell me the page number. Okay, so page number is 2525. Okay, page number is 25. Thank you, Kanak. Okay, so should we move to the next topic? Book is your Code Vidya, computer book. And page number is 25. Chapter name is Microsoft Word for Beginners. Okay, so next topic we are having changing the text
केस. केस मीन्स आपको कैपिटल एबीसीडी में लिखना है या स्मॉल एबीसीडी में. तो कैपिटल एबीसीडी नोन एज अपर केस, small abcd known as lower case. Okay, so if you want to change the case of your text, then it is called changing case. So let's start. Changing text case. Words allow you to change the case of selected text in a document. You can change all the selected text to uppercase, lowercase or common capitalization. Following are the text cases available in the word. Means आप या तो पूरा अपर केस में चेंज कर सकते हो, या फिर पूरा टेक्स्ट लोअर केस में कर सकते हो, या फिर सिर्फ फर्स्ट अल्फाबेट को कैपिटल रख के फॉलोइंग टेक्स्ट को लोअर केस में कर सकते हो. ये आप पे डिपेंड करता है. सी हाउ वी कैन डू दैट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर हैविंग sentence case. What it will do? Capitalize the first letter of a sentence and then leaves all other letter as lowercase. So sentence case में क्या होगा? जैसे कि आपने लिखा hello, H will be in capital letter, ELLO will be in small letter, like this. So if we have written hello, so अगर आपने लिया है सेंटेंस केस तो H आपका किस में होगा? कैपिटल लेटर में, और बाकी सभी लेटर्स कौन से होंगे? स्मॉल केस. क्लियर? ओके. सो नेक्स्ट वी आर हैविंग लोअर केस. चेंज ऑल द लेटर ऑफ सिलेक्टेड टेक्स्ट इनटू लोअर केस. मींस अगर आपने हेलो लिखा है तो वो पूरा टेक्स्ट आपका किस में चेंज हो जाएगा? स्मॉल लेटर्स में, लाइक दिस. एवरीथिंग विल बी इन small letter. Okay, okay. Next we are having uppercase. As you can say, like in uppercase all thing will be in capital ABCD. So it means if you have written hello, so that will be like this, HELLO, means everything in uppercase. Clear? Next we are having capitalize each word. It means जैसे कि आपने कोई पूरी लाइन लिखी है, hello my name is this, so what it will do, हर एक वर्ड का फर्स्ट लेटर, so it will be like this, hello my name is Hina. Okay, आपने ये कंप्लीट लाइन लिखा एंड यू हैव सिलेक्टेड कैपिटलाइज ईच वर्ड. मतलब जो पहला वर्ड होगा ना वो क्या होगा? कैपिटल, एंड रिमेनिंग अल्फाबेट्स विल बी स्मॉल, लोअर केस. क्लियर? ओके. सो नेक्स्ट वी आर हैविंग टॉगल केस. टॉगल केस में क्या होता है? चेंज द लोअर केस लेटर इनटू अपर केस एंड अपर केस लेटर इनटू लोअर केस. मींस सपोज आपने लिखा है हेलो फ्रेंड, आपने ये टेक्स्ट लिखा है, ठीक है. अगर आप इसको सिलेक्ट करके टॉगल के सिलेक्ट करते हो, सी व्हाट विल बी हैपन. सो जो एच कैपिटल है वो क्या हो जाएगा? स्मॉल, और जो स्मॉल है वो सब क्या हो जाएंगे? कैपिटल. अपोजिट हो जाएगा. जो आपने लिखा है स्मॉल में वो कैपिटल में आ जाएगा, और जो आपने कैपिटल में लिखा है वो स्मॉल में कन्वर्ट हो जाएगा. तो यहाँ पे एफ आएगा स्मॉल, एंड देन everything will be in okay, so that will be like this.